Weludla lwezulu woza ungephule sengishile sekwanele hawukela umoya wami umzimba usuphelile akubhubhe okwenyama ukuze umoya usinde weludla lwezulu woza ungephule sengishile sekwanele hawukela umoya wami umzimba usuphelile akubhubhe okwenyama ukuze umoya usinde lesihlabelelo samaNazaretha ebesisihuba ngokuvunyelwa umoya nabangcwele ngamadolo siguqile sibheke embengeni siyonikela besinikela ngokuhlukana kwezidingo zethu abanye bebenikelela imishado abanye benikelela imoto abanye bebonga ukuphila nje becela nokwengezelwa ensukwini zokuphila besho nokusho ukuthi emakhaya sekusele bona makungahamba bona kusobala nje umuzi ungavalwa abanye bebeyinkubela ingqeqe bebengakwazi nokuhamba Nkosi yamakhosi bebenikelela ukuhamba abanye ke bayahamba basebenzisa lezo inyawo ukubalekela iqiniso eceleni kwami bekunomama ubegona usana olungakwazi nokukhuluma ngimncenga mama hambisa ingane embengeni uyinikelela hlezi ikhulume wathi mntanami owami umntwana ulunge ngakhulumi ukukhuluma lokhu kuyaxabanisa ziningi izidumbe ezidalwe ngomlomo ngokukhuluma ungaqondi makube isikhumbuzo kuwe ukuthi umlomo uyadala ulunge isimungulu usabatha wami maye emqabule esiphongweni emsondeze esifubeni emnikeza uthando ngase ngishawa uvalo mangicabanga izinkulumo zami zayizolo ngazi ngibulala abangani Nkosi yami ngomlomo nami ngase ngasondela embengeni Nkosi yamakhosi nami la ngicela ukunikela nginikelela thina bantu abasha singabantu abasha inhlonipho sasala nomlotha wehlazo sanikezwe iziyalo sathatha sizifunayo sayeke sizidingayo sikhuliswe ngeyiyalo zabazali sasesiphila ngezontanga sinontanga sinokudlala isitokufela nje ngamantombazane masichathazelana ngokufa miyithatha kanti amantombazane einkundleni zokwexhumana anokusithumelela izithombe enqunu mayisigabisela ngokufa esithakazele athi singamadela kufa sikhuzwe kubhela ungayi kuloyo kuyafiwa siyekena ngenkani masifuna ukudela ngokufa kazenza isigcina ithakazelo thina siphila nodadewethu abathi impilo imnandi kakhulu abafana uma babhanqa ngababili indlela yothandweni inde kakhulu iyasidinga isipele kwenza noma kuphantsha uthando lomunye ufaka lomunye uqhubeka nendlela kule ndlela yempilo besiphila nabafowethu abebedla ingane bedla impilo namhlanje badla amaphilisi sebephelelwe na impilo sebekhohliwe bayidlila izolo nami simakade ngimsulwa phambi kobuso bakho ngumoni ngakho ke kulopondo ngicela ungazikhohlwa hayi nami ngiyazinikelela nginikelela inhliziyo yami Nkosi yami avihitshe nginokufisela abantu impumelelo ngiqede ngibazonde mase bephumelela nokunyanya umuntu ngiqala nokumbona ngencazelo ukuthi kangimphiwe mangizithethelela sekukaningi ngiphila impilo yamanga ngizenza ucaphula kusale emehleni abantu ekhaya silala singadlile kodwa ngithenga amehla abantu manje abantu abakwazi ukungisiza bayitshela ukuthi ngiphila impilo ephezulu Nkosi yami kanti wena lalaza ingakhohliswa ingubo zokugqoka kakusiwona umswenkolo izivalo sosizi lami lesimangifihla ikithi manje nginikelela isibindi sokuphuma empilweni yamanga iyangisinda ngoba ave kubuhlungu Nkosi yami uncunya ngesikweletu ingubo zokutshela kwantambama uzosibuyisela hleze kungcono nobuhlungu obuzwa mawushayiswa imoto kunobuhlungu obuzwa njalo uma mamatheka inhliziyo iqaqamba kuneyinhlungu esifihlwe kumamathekeni mawuphila impilo yamanga kuzenza into engeyona ngiyazi ke simakade awunazi ithembise ngezona okwamali kamashonisa make yaphuma esandleni kuyena iyazala kanjalo nodadewethu abancane abaphuma ezandleni zabazali sebenza lenkosi yami isikhathi singashayanga manje ngalopondo ngizama ukunikelela isimilo sabo uqoqana kwamathanga abo benganikele njalo semshadweni kuzobaxaka ngathi Nkosi yamakhosi nakho kunye ngingixakayo ngase ngithinta omunye ubaba ehlombe wathi ndodade uqalile unikela ngathi awusanikelela wena wedwa futhi la kanti nginemali onikela ngayo incane kakhulu kudluka imali siyiphethe sizozinikelela ngathi kulungile ke mntaka mkhulu okungenani ngidedela
Nginikelela abantu abasha abangasebenzi abanamajazi asenyuvesi kodwa abatohozi hleze bethola upondo wodwa bekwazi ukuzosinikelela nawe ngizokunikelela ukholo oluthe xaxa nesineke makungenzeka ngoba ngisho endimeni yezothando sesinokuphelela ezandleni zabantu esibancamelayo ngokwamukela ukuthi labe sibafunayo ngesakwazi ukuba kanye nabo sebethathiwe manje ngalopondo ngizama ukunikelela inhliziyo yami Nkosi yami uthi yamukele lo sise ngiphila naye hleze vele uyena ubambo lami ngoba empilweni ahlezi sikuthola konke sikudingayo ngoba ungena othandweni kulezi insuku zanamuhla kufana ncimisha nje nokudlala ilotho ungena othandweni uthatha amashansi awulazi ubambo lakho koqonda naphambili ngingamkhohlwa nomfundisi wasebandleni lami Nkosi yami aveshumayela kamnandi yavuselela sengidabukele baba basendaweni ngokukhulisa ingane zikamfundisi bengasiqondi isimo thina sachazela ukuthi ukulala ubuthongo kokufa kodwa abanye masibavuse ekseni bayagoloza ukuvuka bathi kusemnandi ukulala kodwa bayakhisaba ukufa bagoloza ngisho impilo isibanikeza ithuba lesibili lokuvuka ebuthongweni bathi bazobuye bevuka ebuthongweni babeshefeni naleyo ngilosi yokuvula ke ngayinikelela ngashiya upondo phansi ngase ngiphuma ngethempeli kwase kunikela omunye umama obelandela omunye ubaba bengilandela wathi Nkosi yamakhosi nami la ngicela ukunikela nginikelela umnyeni wami Nkosi yami osadlula emhlabeni njalo ngezikhathi zokudla nginokuphaka amaplate amabili elami nelakhe ngidumale mayingasalithathi lokho kuba isikhumbuzo kimi ukuthi akasekho ngempela umnyeni wami emhlabeni ngoba nekade eziko kalifanele selakhile wathi uyaqhubeka ubala usizi wakhala kakhulu bambamba abanye bama bamhlalisa phansi komthunzi bamphuzisa amanzi wehlisa igwebu kwase kunikela omunye umama obelandela omunye umama obelandela omunye ubaba bengilandela wathi Nkosi yamakhosi nami la ngicela ukunikela mina Nkosi yamakhosi wangidala kambi ngangabathola abantwana umsuku nemini umnyeni wami yangethuka uthi selokhu sashada wabeka imali ebhenki ethi ubekela ukuthi sikwazi ukukhulisa ngayo abantwana sekuze kwazala imali ebhenki luthi ukuzala nyumbandini mayengichapha ngenhlamba manje Nkosi ngicela ungiphe umntwana yedwa noma ngabe isidalwa ivuza amathe inqobo nje mayizobiza isibongo sakhe ngazicelela ngase ngishaya uvalo mangicabanga odadewethu abalahla ingane emgqomeni izolo wabeka upondo embhengeni kwase kunikela omunye ubaba obelandela omunye umama obelandela omunye umama obelandela omunye ubaba bengilandela wathi Nkosi yamakhosi nami la ngicela ukunikela nginikelela unkosikazi wami Nkosi yami avelula kwabesilisa kulungile usengathandana nabo bonke kokungenana lale nami ngedwa makungenzeka ngoba kangikwazi ukumkhuza konke ngiyikho kusukela ekhanda kuze kuyofika onyaweni ngigqokiswa nguye ngiphakelwa nguye hleze mangimkhuza ngabe ngiziphucisa inkomlonyeni ngoba veke kubhlungu ukubona amadoda emizi yabantu engene ephuma emzini wakho ungena kusholutha uthunya ushukela njengengane encane ithi uhamba osithengela ushukela usenzele itiye thina sisabamba imeeting la ekamereni ungangena itiye ulibeke lapha eminyango sohlangabeza indoda iphuma isibewa ngama ikwenza isilimo manje Nkosi yamakhosi ngicela ungiphe itoho okanye ungiqoqela isimilo sikankosikazi wami okodwa kwalokho angikhethisi ngiyazicelela ngoba kwale mali enginikela ngayo ngiyintshontshe einganene bekufanele ziyiphathe esikoleni manje Nkosi musu kusabsabheka ukuthi imali ifike kanjani la salisubheka inhloso yomnikelo ngiyazicelela wakhipha oDanaria kwabaphosa embhengeni inyembezi zadilika ngomnazaletha kwase kuhlatshelelwa kakhulu kwathandazela bonke abanikelile nami ngase ngiphelezela umnikelo wami ngomkhuleko ngiyathembela ukhulu konke ukuthi sikunikelile kuzosheshe kuphenduleke ngoba sikhonza uNkulunkulu oyisimanga ongaphenduli ngesikhathi sethu kodwa uphendula ngesikhathi esifanele ngithe ngisacimezile ngizwe umsindo wemali ngibona umvangeli ethatha embhengeni afake ephaketheni athatha embhengeni afake ephaketheni uthi untshontsha imali kanti akabona ukuthi akusayona imali le sekuyinkinga zethu sesizibeke njengemali manje ntshontsha le mali oyifaka ephaketheni untshontsha inkinga zethu ezomnamashela njalo ngase ngiguqa ngedolo ngamthambazela masishane mazihlazo wenziwa usizi Nkosi yami wedlawu lwezulu wazungephula sengishila sekwanele hawukela umoya wami umze usuphelile akubhe okwenyama ukuze umoya usinde Nkosi yamakhosi